welcome contestant number 10. O te whatalofa atu I le paia ma le malu Samoa. Talofa, talofa, talofa lau Samoa matalasi. O lo ingoli Tara Loma Leilani Yermia Allen. E luas fulma lima au te usanga, au te sau mai sa pali. Fusi sa fotu la fai, lalo manu, vai e, mata utu fale alili, salo fata, masina monga. O a le suita o va numer sifulu, ma e langlangoina au ele Impact Services, ia manuia lau tapo inga Samoa, baptai mo lau amnoa.